Ayan na, oh. Taba. Oh, ayan na. Nagbuhol na sir. Put your rod down. Tingnan mo pre, hindi nyo ha. Sige. Wait, vlogger ha. Tina. Kapit ka muna. Ayaw naman ng... Yun. First strike. Ah, nilayo na. Saan na pumunta yun? You're welcome. Tagurin ka muna to. Ayan, oh. Nawalaban pa eh. Di ako, angat nga no? Ah, sige sir. Papagurin ko lang. Oo, naikot yan sa pailalim. Laging circle lang ka lang. Ayan na, oh. Lapit na. Ayan na. Oh, yeah. Circle lang galaw niya. Kami yun. Kami. Spot na maganda na. Oh. Sarap na. Oh. Kami oh. Kapal. Oh, yun na. Wait. Yun na ha. Oh. Wag ka na maputol. Ang lakas eh, lakas pa rin. May lalim uli. Is in front of us. In front of us. Tandarin mo to. Ko, sana ko. Oh! Ito na isda. Oh. Maybe bring this line. Yun. Kaso bol-bol. Okay. Wasak. Wasak ang isda.